nangedun nangachingbe dun mate APHC phana ning nagache the dun tum diary from PS pen ke don pharoi si dolo la santosi ji langso APS pen ke don pharoi sira don cleaner cap dolo la sansi number PS pen ke don proxy cap dolo la kaduk kawe tun ke kedam tangalo nang kapiri pen nang itun di itum lo sitame pini ani pen ke itum tanang dun lampo lapen itum tanang dudun pame popu ake hai sar jai ga tharpan nang ke cicak dun bu rada hong jai long nang ke cipaklang dun arni lo la sinon ake hai sar jai ga tharpen ding ponpo la sinon ilitum slogan pen hiring dun nona MP Pamangkunan